C'est parti. Allez, oh, on va nettoyer tout ça. Oh, ça marche bien. Oh là là. Ah, ça marche bien, hein. Oh là, le poil pourri qu'il a. Bah putain, du coup, je le recommande. Hein. Il en a profité. Merci. Boule de poil. Et d'habitude, t'es sage. Ah, il a un vieux poil là, par exemple. Là. Bon, il gueule pas, hein. Déjà, ça lui fait pas mal. T'as pas l'air trop traumatisé. Je fais pas une vidéo trop longue. Hein. Oui. Ah mais regarde, j'ai rien que ça quoi. Hey, back up, Curtis, man. Oh! Yeah, let that pap sit in your soul for a while, man. Get your paws together and reflect.